Hello, nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Thawngpang hna ṭha maw? Leng cung tlang YouTube China in nan kun nan tlai ṭhan hna. Atu ka rat lo nak sau ngai. A ruang cu keimah ka dam pah lo. Cucaah cun tlawmpal te ka vun tlai lio si ti kha vun chim ka duh i can toi te chung nan nih he thawngpang pakhat pahnih te i hrawmṭinak kan nei hna lai tampi chim kaa tim lo. Pakhatnak ah a ruang cu ka chim dingmi atu ka chim dingmi cu COVID-19 in ruangah thongtlami Kawlralkap nih February thla hlan i uknak a lak hlan i Kawlralkap nih uknak a lak hlan i thong a tlami si sizong ah zei paohpaoh case in tlaihmi an chuah hna kong kha ka vun chim lai ti kha vun chim ka duh. Zeikhom sia ka cu China in a ka zomi nan cun a ka zo te le dingmi nan zapi cung Bawipa thluan pe hna sala subscribe le like kha ahohmanh nih rak ka phi piak hlah u ti kha vun chim ka duh. Kha asiahcun thawngpang ah kan tli colh ko lai. Nizan ka rak chim cia bantuk ah Kawl ralkap nih uknak a lak hnu in thongtlami zeimawzat kha thonginn i a chuah hna ti kha thawng an theih. Mah thong a chuahmi hna kha Renkum Innsing zong si zong ah Mandalay si zong ah Mandalay ah hin nizan ah khan thong a tlami hi minung 897 kha Mandalay in an chuah hna thong in an chuah hna ti kha thong an theih. Cun mah Innsing zong ah thong a chuah hna. Mah a chuahmi hna hi mah ka hin Naing an timi ramkhel kong in thong a tlami kha ahohmanh an chuah hna lo. Cun mah kai thong an thlah thong an thlah an chuahmi hna hin a tam bik cu si tama si a tongmi, si a zuarmi, meithal a zuarmi, lai a nawngmi, nu a tlaihremmi, hi bantuk lawng te mes a sual Kawlram chung a sual cemmi timi bak kha Kawlralkap nih nizan ah khan thla ni 22 ah khan thonginn a chuah hna ti kha thong an theih Mandalay ah zong. Cucaah u le nau hna, hi bantuk hin hi cinta in ramkhel kong i a tlami mifim mithiam thonginn chuah loin hi bantuk in COVID-19 ruang a ti i misual a chuahmi hna cu khuaruahhar ngai khi si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak, atu hi zei kan ti lai, mah COVID-19 he pehtlai in Hakha, Falam, Kanpalet, Mindat ti bantuk ah hin Kawlralkap nih oxygen hi a phorh thluahmah siizung ca a phorh thluahmah ee ti kha thawng kan van theih khawh. Cucaah Kawlralkap nih oxygen i a phormi kha ahohmanh nih ra cohlang hlah u, sii ṭhalo aa tel ti kha theih khawh a si. Cucaah ka Facebook live in ka ra chiah cang bantuk khan nan theih ko lai. Cucaah mah bak mah ah khan u le nau hna aho paoh nih zei kan ti lai hi bantukin ra cohlan loin siizung zong nan nan zaw ahcun i thlopbur ti loin mah le inn cio te ah khan i thlopbur ding ah khan kan nawl ko hna ti ka vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah zeidah cang rih ti si ahcun pathumnak ah hin Kachin ram Phakam peng Kengeh khua ah mu kengeh an ti le ka ngeh an ti le kengeh an ti le ma kengeh ti cu ka thei ve lo. Kengeh pi khuapi lutnak ke ah kha Kawl ralkap ke ah khan zei an ti lai an nih Kawl ralkap nih an hngahmi ke kha maka khan kengeh PDF nih khan July ni 22 ah khan zing ah khan bawm in an van ṭhuat hna caah khan ralkap lei kha minung pali an thi ti kha thawng kan theih. Cun a dang a dang hmun dang ka dang zongah atu hi zei kan ti lai dalan timi thah thluahmah non thluahmah si. Cucaah u le nau hna. Zeikhom siah ramkhel kongah a buaimi zong an buai lai. Austin Covid kong zong a buaimi an buai lai. Cucaah hi bantuk ah hin biatak te thlacam usih ti kha vun chim ka duh. Cun nizan thla ni 20 ni khat ah khan a luan ciami ah khan Karem ram kulh Karem ram Karem ramtlang par hriamtlai phu DKBA kan timi DKBA hriamtlai phu i an hruai tukmi General Somu Si cu General Somu Si an timi cu COVID-19 in an nunnak liam. DKBA hi tlangcung hriamtlai phu phu kha an si i NCA min a thutmi an si ve. Kum thong nih hleihnih ah kum NCA min a thumi an si tikah khan atu hi Kawl ralkap nih uknak a lak hnu ah hin hi bantuk kahdohnak a chuak ve Kawl ralkap he. Cun an an amah ka ah khan an hruai tuk bi an hruaitu bikmi zei ka ti la alubi general a ngan cemmi general Somu Si hi a si i anih hi COVID-19 in Rengkung siizung ah thlopbulhnak a nei i mah an i thi le tuitu a ngeih. Cun sii zong an thlopbulh ko nain zingka nazi 4 ah khan Rengkung siizung ah nunnak liam e ti kha thawng kan van theih khawh. Cun KAU le Kawl ralkap kahdohnak ah hin Kawl ralkap minung 26 an thi i hliamhma tampi an tuah ti kha ka vun chim lai. July thla ni 20 le ning eh, ni 15 in ni 22 tiang ah hin voi 20 kheng te voi 20 reng lo kheng te KNU le Kawl ralkap hi an i phomh. An i phomh i mah ka cu Kawl ralkap le a thimi hi ni sarih kan vun ti lai mu. Ni sarih ah ni sarih chung bak zarkhat chung bak hin Kawl ralkap le hi minung 26 an nunnak liam i hrian tuarmi tam taktak an um ti kha thawng kan theih khawh. Cun hi bantuk ah hin atu hi COVID-19 lio a si zongah sandah duhlonak lamter thluahmah si an ngol hlei lo. Ka dang hmun dang zong an nawl hlei lo. Cucaah hi bantuk in ram le miphun cu thla thla fapi cam u si ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak a donghnak bik lei ah va kal ka duhmi cu atu hi Thantlang nih Thantlang peng i Thantlang peng a ummi vialte nih COVID-19 khamnak ah oxygen cawknak ding cu a ronronnak a dur si lo i seh ronnak kha atu hi campaign tuah lio si. Mah ka hin dollar ting khal a cheu si lai. Atu hi fundraising kawl cuahmah si. Keimah ka page zong ah khan a van thlah live thlah si. Cucaah hi bantuk ram chung um ramleng ummi nih mah le ti khawh tawk cio in bawm cio si. Minung pakhat nunnak cham dakaw si hi kan kawsam cio si ti kha vun chim ka duh. Cun atu hi UNHCR nih Mindat kan hnulei i Mindat bawmhnak harsa bawmhnak kan timi kha zeidah cang kan ti si ahcun atu hi khua khuachung Mindat khuachung cu an an lutpi ko ko nain khuatali a ummi kha an lutpi kho ko lo. Kawl ralkap nih a kham hna. Cucaah atu hi Khrihfa biaknak lei nih a lamkip in an i cawlcang i atu khuatali Mindat khuatali ummi vialte kha an khua ram cio ah phawzam ding ah khan timhlamhnak an nei ti kha vun chim ka duh. Mah kha ralkap lei kha nawl ding ah kha tuah biaknak lei hruaitu upa hna nih khan an tawlrel cuahmah ti kha thawng kan theih. Cucaah thlacam usih, miphun ram caah teinak kan hmuh khawh nakhnga ti kha vun chim ka duh i cun atu zong hi UN Security Council ah khan UN NGU nih NUG hi a cohlan cang cheukhat nih ti a cohlan lo timi zong nan um. Cucaah mah ka khan nizan kha thong halnak an tuahmi hna an lehmi hna zeidah cang kan ti si ahcun atu hi UN Security Council nih a kal ning te kal rih ko. Cio Mu Thun hi annih hi UN palai thlami si le annih hi official ning te si ko. Ralkap council zong an cohlan hlei lo. NUG le hna zong an cohlan lo. Cio Mu Thun tu a tuan lio si i September thla tu aa thei te ko lai ti kha UN lei nih thong a kan thanh. Cucaah aho ho sin ralkap sin zong a dir rih lo. Mipi mipi sinah zong UN hi a dir rih lo. Atu hi September thla tu hngah ko usih. July si le July, August, September thla hnih lawng ah duh cang. Thla hnih chungah tu thong a fiang te ko lai ti kha vun chim ka duh i atu ni zong hi Thantlang ah hin COVID in a thimi an um cang. COVID in an thi thluahmah. Cucaah COVID in kan luat khawh nakhnga Kawl ralkap in kan tei khawh nakhnga thlangfa pi cang usih ti kha a donghnak bia vun chim ka duh i ka cu a zomi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ser hna seh. Kai bye bye thaizing ah kan i tong ṭhan te hna lai. Ka Facebook kha ka YouTube channel kha like subscribe rak kan tuah piak cio u ti kha zang.